Nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los ua keem toob xoob pas nais rau peb noj na, ces peb los saib ua ke na. Ces ua ntej no ces kuv yuav muab tus ntses no tseev na, tus ntses no yog ntses pas nais na. Pas nais no yog tus ntses no twb muaj 1 los 5 lawm na, rau qhov yog tus ntses loj loj heev. Ces kuv muab txhoov tag na, kuv muab cov nqaij luas tag ces kuv muab txhoov, kuv yuav muab cov pob txha los ntxuav. Muab ntxuav kom nws txhob muaj cov kua nplaum nplaum ces mam li muab coj los las ntsev na. Ces kuv yuav las ib qho ntsev rau thiaj li qab na. Ces qhov no ces kuv yuav muab npais kis hu thiab no tauj dub thiab huam qhaj pov rau hauv lub kaub na. Ces kuv yuav rau cov kua maj kham na, no yog kua maj kham rau ob diav na, rau ob diav rau thiaj li qab. Ces cov dej no npau ces kuv mam muab cov ntses no nchuav rau hauv na. Ces kuv yuav de ib teg nplooj maj kham no rau thiab na. Hnab no yog hnab luas dis na, kuv yuav rau li ib diav thiab na, luas dis no na, rau rau thiaj li muaj qhov qab, qab meej meej na. Ces no yog peeb nua na, kuv yuav rau li ib nyuam hauv diav thiab. No yog ib tub pas dej na, kuv tsis thwb pas dej no ces kuv yuav rau li ib diav na. Nej leej twg tsis nyiam rau pas dej nej tsis rau los tsis ua cas na. Ces cov no yog qij kuv muab muaj npua thiab cov hauv paus dos liab na. Ces kuv muab rau rau hauv thiab nws thiaj li muaj qhov qab qab qij thiab qab qab dos na. Ces cov no yog kua txob na, nchuav kua txob rau thiab. Ces no yog txiv lws suav na. Muab cov txiv lws suav no suam rau kom tag na thiaj li muaj qhov qaub thiaj li qab na. Ces kuv yuav rau thwb nab pas no rau na. Nab pas no ces kuv yuav rau ob diav na. Ces cov no yog hauv paus dos loj na, kuv rau ib sab xwb. Tau na ces kuv yuav muab tsaws na, ces kuv yuav pais ib lub maj naus rau na. Ces kuv yuav muab rau rau hauv lub tais no na, yuav coj mus noj ntag na. Cov kees no nws tsis daw daw heev na, thiab nws kuj tsis qaub qaub heev thiab, nws tab tom qab tau lab lab siab xwb na. Ces mam mam daus cov kua no rau hauv no na. Kuv muab daus laib rau hauv tais tag na, ces yuav rau dos rau na. Rau dos thiab rau me ntsis zaub txhwb nyug thiab zaub txhwb rau na. Ces rau kua txob rov qab rau ib qho kua ntxiv thiab. Ces tau na kuv cov kees toob xoob pas nais na yom. Nws ntxim qab kawg thiab, qab tau lab siab xwb na. Yooj yooj yim xwb na cov niam tsev txhua leej txhua tus. Ces hnub no kuv los ntsib nej no xwb, peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug.